Mira, Simba. Toda la tierra que baña la luz es nuestro reino. ¡Vaya! El tiempo que dura el reinado de un rey asciende y desciende como el sol. Algún día, Simba, el sol se pondrá en mi reinado y ascenderá siendo tú el nuevo rey. ¿Y todo será mío? Todo, hijo. ¿Todo lo que baña la luz? ¿Qué me dices de aquel lugar oscuro? Eso está más allá de nuestro reino. No debes ir allí, Simba. Creía que un rey podía hacer lo que quisiera. Oh, ser rey significa mucho más que salirte siempre con la tuya. ¿Hay más? Simba. Todo cuanto es se mantiene unido en un delicado equilibrio. Como rey, debes entender ese equilibrio y respetar a todas las criaturas, desde la pequeña hormiga hasta el veloz antílope. ¿Pero no comemos antílopes? Sí, Simba, verás, te explicaré. Al morir, nuestros cuerpos alimentan la hierba, y los antílopes se comen la hierba. Y así, todos estamos conectados en el gran ciclo de la vida. ¡Buenos días, Alteza! ¡Buenos días, Tazú! ¡Me presento con el informe matutino! ¡Suéltalo! Los monos van jugando, las jirafas todo ven. Los elefantes lo recuerdan, aunque no sé el qué. Ofrendas frescas ven los cocodrilos y a zampar. El huevo de mi nido vieron, dije no tocar. Los perros no bucean y los buitres van igual. No todos los que vienen al almuerzo vuelven ya. Es el informe de hoy. Ahora lo vas a escuchar. Lo que en la selva pasó, se lo voy a contar. El informe de hoy. ¿Qué haces, hijo? Deja que un profesional te enseñe. Los búfalos comen bistec, la que es la hierba no es... Entra la hierba. Está bien, ni un sonido. Por todos lados ves. Poco a poco, un paso más. Y... ¡es el informe de hoy! ¡Ahora lo vas a escuchar! ¡Lo que en la selva pasó! ¡Te lo voy a contar! ¡El informe de hoy! ¡Lo has hecho muy bien! ¿Tazú? ¿Sí? Señor, no te des de su mundo. Bien, esta vez... ¡Está! ¡Llenas! ¡En las tierras del reino! Tazú, llévate a Simba. ¿Puedo acompañarte? No, hijo. No me dejan ir a ninguna parte. Oh, joven príncipe, algún día tú serás el rey y podrás perseguir a esos animalejos carroñeros y torpes desde el alba hasta el anochecer. Eti, es cara divina. Detesto las adivinanzas. Voy a convertirme en rey. Oh, qué ilusión. Papá me acaba de enseñar el reino. Y yo reinaré en el... Sí, perdóname si no salto de alegría, pero sufro de la espalda, como ya sabes. Tío Oscar, cuando yo sea rey, ¿qué vas a ser tú? El tío de un mono. Qué raro eres. No tienes idea. Así que tu padre te ha enseñado todo el reino, ¿no? Todo. Supongo que no te habrá enseñado lo que hay en la frontera norte. Pues no. Dice que no puedo ir allí. En eso tiene toda la razón. Es muy peligroso. Solo los valientes se atreven a ir. Yo soy valiente. ¿Qué hay allí? Lo siento, Simba, no puedo decírtelo. ¿Por qué no? Simba, Simba, solo me preocupa el bienestar de mi sobrino predilecto. Sí, claro, soy tu único sobrino. Razón de más para que te proteja. Un cementerio de elefantes no es lugar para un joven príncipe. ¡Ups! ¿Un cementerio de qué? ¡Vaya! ¡Oh, qué torpe! Se me escapó. Supongo que algún día te hubieras enterado. Eres un joven tan inteligente, pero podrías hacerme un favor. Prométeme que nunca irás a ese horrible lugar. Lo prometo. Así me gusta. Ahora vete a jugar, diviértete y recuerda, será nuestro secreto. Hola, Nala. Hola, Simba. Ven, te han hablado de un lugar increíble. Ahora no, estoy en mitad de mi baño. Y ya es hora del tuyo. Oh. ¡Mamá! ¡Mamá, me estás despeinando! Bueno, ya estoy limpio, ¿nos podemos ir ya? ¿A dónde quieres ir? Espero que sea un lugar interesante. ¡Claro! ¡Es un lugar genial! ¿Y dónde está ese sitio tan genial? Oh, cerca del manantial. ¿El manantial? ¿Qué hay de interesante en el manantial? Te lo enseñaré cuando lleguemos allá. Oh. Mamá, ¿puede ir con Simba? ¿Tú qué crees, Arabi? Pues... ¡sí! Por mí pueden ir. ¡Genial! Pero Zazú tendrá que acompañaros. Oh, no, Zazú no. ¡Daos prisa! Cuanto antes lleguemos al manantial, antes volveremos. Dime la verdad, ¿a dónde vas? Al cementerio de elefantes. ¡Caray! Zazú, es cierto, pero ¿cómo vamos a despistarle? ¡Oh, qué pareja más tierna! Pequeñas semillas de romance floreciendo en la sabana. Vuestros padres serán muy felices el día que los dos os comprometáis. ¿Con qué? ¿Comprometidos? ¿Apalabrados? ¡Novios! O sea... que algún día vosotros dos os casaréis. No puedo casarme con ella, es mi amiga. Sí, sería muy raro. Siento ser un aguafiestas, pero creo, queridos tortolitos, que no tenéis elección. Es una tradición de generaciones.
Cuando yo sea rey, será lo primero que anule. No, mientras yo siga aquí. Entonces estás despedido. Lo siento, pero solo el rey puede hacer eso. Bueno, ¿eres el futuro rey? Sí, y tendrás que hacerme caso. Te equivocas, todavía no. Y si sigues con esa actitud, me temo que vas a ser un rey bastante patético. Yo no lo creo así. Yo voy a ser el rey león y tú lo vas a ver. Pues sin pelo en ese cabezón, un rey no puede ser. No ha habido nadie como yo, tan fuerte y tan veloz. Seré el felino más voraz y así será mi voz. Pues un gato suena más feroz. Yo voy a ser rey león. Aún te queda mucho por andar, joven amo. Si piensas que... Nadie que me diga. Bueno, cuando dije que... ¿Qué debo hacer? Claro, por supuesto, nadie pero... Nadie que me diga. ¿No te das cuenta cómo que...? ¿Cómo debo ser? ¡Basta ya! Libre para ser mi ley. Quítate eso de la cabeza. Libre para ser el rey. Es hora de que tú y yo hablemos de verdad. No quiero escuchar a un pajarraco tan vulgar. Si eso llamas monarquía, no hay por qué seguir. Yo me largo lejos de África, me meto ya a vivir. Tampoco tengo vocación.